Yo, noba singathini sana yabona uSneh uyathandwa uSneh ngabantu la ex-boyfriend yakhe yayingadlali ngokuyisithi uSneh uleli phezu kwemali. Molweni yini ndinamkela kuMamgobhozi TV. So Tata Musamseleko ke wenze le video that I'm about to play ethetha ngento ezidibene nokwenza i-will and so on and so forth. So abantu comment section yale video niyazi uba ndiyathanda ke udiscussa into nezithethayo kwi-comment sections. Bathi Tata Musamseleko siyakucela kuyo yonke into yenzayo uze ushiyele uSneh imali engaphezulu kunabanye because uSneh kaloku ngulo uvinjwa i-roles ngamakhosikazi akho. uSneh akanamama njengoba ke nimazi ungulo ukwakhalazayo nokhalaza ngokuba yena akaphathwa kakuhle like i-siblings zakhe ngoba yena kaloku nxeba engafundanga. So bamcelela ke bandla ba please yena azabe nemali ayithe xaxa. Abanye bathi because uyi-favorite yabo. Nanku ke uTata Musamseleko ethetha ngezinto ezidibene ne-will. Ngumusa wakamseleko. Ngizokhuluma namadoda because indoda enesithembu, indoda engenaso isithembu kubalekile ukuthi ibe ne-will. Kuyenzeka indoda enesithembu njengami ibe nayo i-will, kuyenzeka futhi ngabe nayo. Kodwa i-will idingwa yiwona wonke umuntu nje ophefumulayo nophilayo because ungaba ne-girlfriend lo ifihlile nengane lo ifihlile kodwa ikhiphe linye imali ekupheleni kwenyanga. Sithi nje sifuna ukuzokhuluma ngalokho, sifuna ukuzokhuluma nge-will nabakwa Old Mutual ngomhla ka4 uOctober na kanjani ngo10 sengizobe ngilapha eThekwini kule nyanga le ezothwasa. Ngizobe ngihamba nabakwa Old Mutual silapha elangeni eThekwini bathi semaharanya. Awanda inoba ke umuntu onjengaye iwili yakhe ima kanjani kuleni ba mhlambi ke unamakhosikazi omnye nabantwana ababini, omnye nabantwana abathathu, omnye akanabantwana, abanye abantwana sebebadalana, abanye abantwana basebancinci. Inoba ubashiyela imali elinganayo okanye uya-assess ukuthi thini situation yomntu but then ke ngoku mhlambi ke ngoku injani flexible in terms of what if mhlamba soleke in 10 years time izinto zabe zitshintshile ke mos okanye noba uvele athi hayi makube equal kuye wonke umuntu. And ke ngoku into emnandi nge-will into yoba abantu abakhonto baza kuxoxisa ngayo wena uyenzile. So if anything happens ba kuyaliwa wena awukho, uba ukhona umqhathile ke akanoba sakuthethisa nokuthethisa because so umkile wena 6 feet under. But anyways ke guys njengoba bendivile ke kule video ndisithi abantu bakaSneh nabayamlwela ba hayi makanikwe noko imali engathi inkulu yena. Please uSneh bayamcelela bandla. Khanike nitsho ke nina kuba nicinga ntoni ngale video. Mamgobhozi yanibona kwi video landelayo. Bye.